Israel ora el a saka nan for di for di Egipto. Ta tende mi? Sí, sí, sí. Ok. Sí, brother. Sí. E promé les ta e reforma di salú. Ku Moses a bisa nan ku Dios ta bai laga pan yobe fo'i cielo pa pone nan na prueba. Esei ke men ta mesun prueba nos tin awe ku e pro salú. Dios ta buta nos na prueba si nos ke kana den su kamindanan. I loke bo ta mira tambe ku Dios ta tin konsiderashon ku nos. Pasobra den Éksodo diesseis, versíkulo ocho, Moises a bisa, Esaki lo sosodé ora Señor duna boso karni pa kome na ora di atardi i pa yena boso barika mainta. So, atardi Dios tabata duna nan karni, mainta e tabata duna nan e mana. Pa tiki tiki nan por a kambia nan dieta. Dios no ta kambia di un bia. Asina nos tambe tin ku siña, nos no ta kambia kos den un bia, pero nos ta kuminsá. Nos tin ku kuminsá ante e ora e sobrá ta bini. Esei ta un parti ku nos a studia, ku Dios ta purba nos te awe riba e asuntu ei. I loke mi ka repetí tambe, I el a duna tres luna ora nan sali Egipto pa nan yega na e desierto di Sinaí. I einan nan a kampa pa tres luna. Einan Dios a inaugurá un sistema kompleto pa e por guia Israel. E ta nan rei, e ta duna nan tur regla moral, regla spiritual, tur kos. Nan lo ta un pueblo kompletamente di dje. E ke tabata nan rei. I te mesun preparashon nos tin awe. Pronto Hesus ke ta e Rei di reinan, pero e mester ta Rei di reinan den nos bida awor. Anto, despues di e tres luna, Dios a pidi Moises, Bai serka e pueblo i konsagrá nan, laga nan laba nan pañanan. Rumannan, awe Dios ta yama nos pa nos konsagrá, laba nos pañanan, laba nos karakter, traha duru riba nos karakter ku ta tin ku prepará nos pa drenta shelu. Ta p'esei Dios ta bisa nos den Promé Tesalonicenses sinku bintitres, Santifiká boso kompletamente, ku boso spiritu, alma i kurpa sea preservá kompletamente. Rumannan, Dios ta manda mensahe pa nos, no no mester wak persona. E lidernan den tempu di Hesus tabata wak Juan. Nan tabata pidi, Ta ken bo ta? I si nos wak manera hendenan tabata wak Juan, nos ta bai hasi mesun fout. Laga nos skucha e mensahe ku Dios ta manda. E persona no ta konta. Ami djis bin temas. Hermano Soto ta hasi su parti, por ta djis e temas, niun di nos no temas. Pero e mensahe si ta keda. So laga nos focus riba e bos di Dios ku ta papia ku nos alabes di su palabra. Pero e mester di un hermen pa trese e mensahe. So no laga nos hasi e mesun fout. I e di tres dia Dios a baha riba seru. Dios a baha riba seru pa topa ku su pueblo. Mi rumannan, pronto Hesus lo baha fo'i sielu pa topa ku su pueblo. Anto nos lo ta prepará? Ora Hesus a baha, nos a tende, nos a lesa ku kandela, ku huma, huma di forno. Seru tabata sagudí. Pero ora Hesus ta bin, e biaha aki, mi rumannan, ta henter mundu lo sagudí. Henter mundu lo no tin huma, pero lo tin lo tin strea ku blor ku ku ku. So, ta mundu den chikí nos ta mira den e historia di Israel. Ta den chikí nos ta mira loke ta bai pasa den grandi. So laga nos prepará. Tambe nos ta lesa den Éxodo 19, versíkulo 9, ora e sonido di trompèt a bira mas i mas duru, Moises a papia. Mesun manera Dios ta traha awe. Dios ke pa nos supla e trompèt mas duru, pa asina kurason por kuminsá move. Moses a papia i Dios a kontestá. Den Tèstamènt Bieu bo no ta lesa kiko Moses a papia, pero ora nos ta bai den Tèstamènt Nobo, den Hebreo 12 versíkulo 21, nos a lesa studia siman pasá, e ta bisa, Moses a bisa, Mi ta yen di miedu i temblamentu. Mi ta yen di miedu i temblamentu. Mi rumannan, mesun mensahe Dios tin pa nos den Filipenses 2, versíkulo 12. Traha riba boso salbashon ku temor i temblamentu. Pero e temblamentu i e temor no mester ta esun di Adam i Eva pa kore bai skonde. No, e, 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 e temor i temblamentu, rumannan, ta pa baha nos kabes i pidi Señor tene misericordia di mi. Señor, yuda mi den mi inkredulidat. Yuda mi, Señor, mi ta entrega mi mes na bo. Esei ta e, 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 e kontesta riba e sonido di trompet. Pasobra ta Dios ta esun ku ta sona, no e persona ku ta trese mensahe. Nos ta kontentu i gradesido ku Dios por usa nos komo instrumento. I nos humildemente nos tin ku hasi el, pero tambe ku temor i temblamentu. Ok, so laga nos kòrda tur eseinan un djis un ripitimentu di e studio di siman pasá. Ora nos ta bai den nos studio di awe. Awe nos ta bai studia e prome e idolatria di Israel, e yamada di e nefitanan i e generosidat di Israel pa duna. Ora e primogénito e primogénito di Egipto a muri, den tur kas tatin morto. Dios a skapa e kasnan unda e sanger tabata na e koseinan. Dios a skapa su pueblo. Kiko Moises, kiko Farao a bisa Moises despues di e koi tristu ku a dal Egipto? E tabata hopi duru, kada kas ta tin un morto. Kiko Farao a bisa Moises i Aron pa hasi? Laga nos ban Éxodo 12, 31, 32. Mi ke konseh'é rumannan, lesa e kapítulonan di bo mes pasobra tin mas kos ta ta trese mi ta trese algun kosnan pero si bo ke komprendé di bo mes le ora bo tin tempu lesa tur e kapítulonan anto ora bo mes ta bai haña mas lus di Dios hopi mas kos ku mi loke mi ta splika. Kiko Farao a bisa Moises? E di, Moises, lanta bai for di mi meimei di mi pueblo. Sali for di meimei di mi pueblo. Tantu boso komo e yunan di Israel i bosnan bai sirbi Señor. Sali bai for meimei di nos. Tantu boso tounan, bestianan chikitu komo krianan di baka, tur kos, bai for djaki. Pero tin un kos último ku Farao ta bisa ku niun hende no spera ku Farao ku tabata asina orguyoso. Farao tabata bisa Moises, ta ken ta bo Dios ku mi tin ku mi tin ku skuch'e? Den versíkulo 32 e ta bisa Moises, bai i bendishoná mi tambe. Hopi kos straño. Farao ta pidi Moises, bendishoná mi tambe. E palabranan ei, rumannan, ta palabranan di temor. Awor el a mira e grandesa di Dios. Awor Farao ta pensa ku for di boka di Moises i Aaron, for di nan boka wak kiko nan a hasi. Wèl, si nan por maldishoná mi pueblo ku nan boka, wèl, e ora nan por bendishoná mi tambe. Anto e ke probechá di Moises i Aaron pa bendishon'el. Pero e no ta mira ku ta e Dios Todopoderoso ta dun'é un lès. Pasobra semper ta bisa ta ken ta bo Dios. Awor Dios ta mustra su mes, revelá su mes na dje, awor e ta pidi Moises pa bendishon'é. Esei ta kosnan remarkabel ku nos ta lesa tin bia. Pero tambe nos ta mira ku el a wòrdu humiliá. El a wòrdu humiliá te abou. E ta pidi Dios, e ta pidi Moises pa bendishon'é. Mesun kos ta bai sosodé ku hopi awendia ku ta hasi nan plan diabóliko pa destruí e mundu aki. Ta bisa ku Dios no ta eksistí, ta nan ta bai drecha e mundu, nan ta bai drecha klima. Pasobra e klima ta dañá, climate change, mester hasi tuma medida pa drecha kos. Nan ta ke tuma e lugá di Dios. E mesun kos ta bai pasa ku nan lo pidi bendishon di Dios. Ok? Pero Moisés a bisa Farao e siguiente kosnan ku nos ta lesa den Éxodo 12, 11, versíkulo 8. Éxodo 11, versíkulo 8. Laga nos wak. Ruman ke pa les'é? 11, 8? Ok. Éxodo kapítulo 11 versíkulo 8 ta bisa, I tur e sirbidónan aki di bo lo bin serka mi i buig te na suela mi dilanti, bisando, Bai abo i henter e pueblo ku ta sigui bo, i despues di esei lo mi bai. I masha rabiá mes Moises a sali bai laga Fárao. Ok. Moises a bisa algu ku nos ta mira ku Moises tabata un tipo di Hesus. For di e bida di Moises, Dios ta revelá e karakter di, di Hesus. Pasobra kiko Moises ta bisa Farao? I tur e sirbidónan aki di bo lo bin serka mi i buig te na suela mi dilanti. Bo sirbidónan lo bini i buig te na suela mi dilanti. Anto nan lo grita, Bai abo i henter bo pueblo ku ta sigui bo, bai numa! Kiko nos ta lesa den Romano 14, versíkulo 11? Di Hesus. Romanonan 14, versíkulo Romano 14, versíkulo 11. Kiko nos ta lesa di Hesus? No ta Romano ayer también puede ser, a mí tiene. Romano 14, versíkulo 11 ta bisa, Pasobra ta pará skirbí, Manera mi ta biba, Señor ta bisa, turu dia lo dobla pa mi i tur lenga lo duna alabansa na Dios. Amen. Rumannan, nos ta mira ku Moises akinan tabata un tipo di Hesus. Hesus tabata revelá su karakter den Moises. Pasobra Hesus ta bisa. Manera mi ta biba, Señor ta bi tur dia lo dobla mi dilanti. Mesun kon Moses a bisa Farao, Boso sirbidnan lo bini i buig mi dilanti. So Moises tabata un tipo di Hesus. Hesus ta un manera inkomprendibel ta revelá su mes den bida di un persona. Pero pa bo haña e mensahe ei, mi rumannan, ta studia, nos tin ku studia bou di guiansa di Spiritu Santu pa guia nos mente, pasobra nos mente mes no ta kapta e, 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 e mensahenan profundo aki. Ok? Nos, nos a bolbe siña un les. Kiko e yunan di Israel a hasi riba petishon di Moises? E pueblo riba petishon di Moises nan mester a hasi algu. Lesnan nos ta saka, lesnan, lesnan nos tin mester, no predikashi, nos tin mester di lesnan. Éxodo 12, 35, 36. Éxodo 12, 35, 36. Éxodo 12, versíkulo 35 i 36 ta bisa, Awor e yunan di Israel a hasi konforme e palabra di Moises, pasobra nan a pidi e egipsionan artíkulonan di plata, artíkulonan di oro i paña. I señor a duna e pueblo grasia den bista di e egipsionan, asina ku nan a duna nan petishon, asina ku nan a duna nan nan petishon. Asina nan a plunder e egipsionan. Ya. E yunan di Israel a hasi konforme e palabra. Bo sa e palabra konforme aki no ta hopi importante. Moses mester a hasi tur kos konforme di loke Dios a mustr'é. E pueblo mester skucha Moses, pero nan mester hasi konforme di loke Moses a bisa. Pero e ta Moses ta guia nan, ta Dios ta esun ku ta guia. Dios ta esun ku a saka nan milagrosamente for di Egipto. E hende tin e tendensia ku ora nan mira un un persona bou di guiansa di Dios tin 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 sierto outoridat, ni nos tin e tendensia di bai sigui e persona kompletamente. Esei no ta e ehèmpel ku nos tin aki. Den e kaso aki, den e kaso aki nan mester a sigui konforme e palabranan di Moises. Kiko nan mester hasi? Nan mester bai serka egipsionan, pidi nan artíkulonan di plata, artíkulonan di oro i paña. Señor sa kiko e ta hasi. Nan a plunder e pueblo di Dios 430 aña. Laga nan traha manera bestia pa nan por biba den den luho. Pa nan tur kos tabata bai bon pa Egipto. Egipto tabata poderoso. Awor promé ku su pueblo sali, Dios a laga Moises duna òrdu, bai pidi nan artíkulonan di plata, artíkulonan di oro i paña. I Dios obra den e kurason di egiptonan, pasobra Beibel ta bisa nan, Dios a duna e pueblo grasia den bista di e egipsionan. Mi rumannan, ta mesun manera Dios ta traha awe. Nos mester siña mas konfiansa den Dios, pasobra Dios por kumpli ku tur nos nesesidatnan. I si e mester duna nos grasia den bista di hende, e ta hasi el. I Beibel ta bisa nan a plunder e egipsionan. Plunder no ke men ku nan bai hòrta. Loke e egipsionan tabata hasi ta bai hòrta ora nan bai guera, nan konkista e pueblonan, nan ta hòrta tur nan oro, tur nan kosnan, nan ta plunder bai kuné. Wel, Dios. ta permití Israel awor, no manera ku nan a hasiel, pero un manera di petishon, duna oro, ku plata, ku tur kos, i Dios a obra den nan kurason pa tur lokual ku nan hòrta for di e otro pueblonan, nan a duna e israelitanan na bòsh. Pero e miedu ku nan ta tin, e ta ku nan tabata dje boi, nan tabata dje boi e egipsionan, pero e miedu, nan duna nan, tuma, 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 bos na bai. Pero e ta mira, nos ta mustra nos ruman kon Dios ta obra. Awendia nos no hopi hende tin un tiki problema ku ofrenda ku kosnan pa duna, pero Dios ta esun rumannan ku ta habri kaminda pa nos den otro forma. Nos ta bini riba e parti ei. Ok. Um, i e pueblo a duna. Nan a pidi i nan a haña loke nan a pidi. Ta Dios ta obra. Dios ta esun ku ta obra. E kos ei mester ta semper den nos mente. Awe ta Dios ta obra, no iglesia, no union, no pastor, no konferensha general, no hende. Dios ta esun ku ta obra pa su pueblo, ku ta obra pa mi, ku ta obra pa bo. E kos ei nos mester tin den nos mente. Si no, nos ta bai, nos ta bai kai fo'i fe. Nos wak hendenan kiko nan ta hasi. Ok? Um, Dios aprobá. Basta. Tin un microfoon. Ok. Romana ta atendiendo? Aló? Sí, ruman. Nos ta tene, nos ta tene. Ok, ok. Awor nos ta bai un otro parti. Moses tabata riba e seru 40 dia i 40 anochi. Kuantu dia Hesus tabata den desierto? 40 dia. 40 nochi. Trobe nos ta mira Moises tabata un tipo di Hesus. Dios ta manifesta su mes dje forma aki. Ora lidernan dedica nan mes na Dios, Dios ta bai obra a la bes di nan, a la bes di nos. Porque mene Dios no ta un traha ku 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 hende so ku tin diploma haltu. Juan no ta tin diploma haltu. Ta p'esei e fariseonan tabata pidi Juan ta ken bo ta. No laga nos hasi e foutnan ei. Skucha e mensahe ku Dios ta duna. E mensahe tin ku papia. Ora e tròmpèt sona, e tròmpèt tin ku move kurason. 40 dia, 40 anochi. Einan el a risibí e lei di Dios, el a risibí e lei moral, el a haña instrukshon pa traha e santuario. E hòmber ki ta tin un mente, no? Pa kapta tur e kosnan ei den 40 dia i 40 anochi. E lei moral el a risibí, e lei di Dios el a risibí, instrukshon pa traha e santuario. Anto ora nan ta bezig, Dios a entrega Moses tur e kosnan. Kosnan ta sosodé, mi ruman. Kiko ta pasa abou na e pia di e seru? Laga nos bai Éxodo 32, versíkulo 1 i 4. Dios duna Moses tur e informashon. Éxodo Algu ta sosodé. 32, mi ruman. Éxodo 32, 1 i 4. Awor, ora ku e pueblo a mira ku Moises a tarda pa baha for di e seru, e pueblo a reuní rònt di Aron i a bis'é, Ban mira, traha pa nos un dios ku lo bai nos dilanti, pasobra e Moises aki, e hòmber ku a saka nos for di tera di Egipto, nos no sa kiko a para di dje. Oh, Dios yuda nos. Versíkulo 4. E ta bisa, I el a tuma e oro for di nan man i a duna esaki forma ku un hèrmènt pa grabá, pa graba i a traha un bisé mashá, un bisé bashá kuné, sòri. Anto nan a bisa, Esaki ta bo Dios, o Israel, ku a saka bo for di tera di Egipto. O, o, o. Mi rumannan, pues aki hopi ta nos no ta mira ku e mensahenan ei ta pa nos. Pasobra kos ta sosodé bou di nos nanit i nos no ta mir'é. Te mesun kos ta sosodé awendia. Pasobra miéntras Dios ta duna tur e instrukshonnan kiko e pueblonan hasi, nan a pidi a Aaron pa traha un bisé di oro pa nan. Traha nos un dios ku lo bai nos dilanti. Pasobra, anto wak e motibu, pasobra Moises aki, e hòmber ku a saka nos for di tera di Egipto. Un un kibukashon grandi e pueblo ta hasi. Wak riba Moises. Moises, e hòmber aki ku a saka nos for di Egipto. Rumannan, ta Moises a saka nan for di Egipto? No, Dios. Ta Dios a saka nan. Bo ta mira kon kon hende fásilmente Satanas ta bira nos mente ku nos no ta mira kos mas manera Mami, mester. por a bisa algu? Sí. Mi ta haña hopi importante, hopi bon, danki na Dios ku ruman ta enfatisá riba esaki, pasobra esaki ta algu ku ami i nos tur mester ta ègt konsiente di dje, bèrdat, ku nos enfoke mester ta na Hesus i no na hende. Na hende. Echt un, e ta un bon énfasis pa nos por komprondé esaki, si nos ta wòrdu himbá p'aki p'aya. Sí. Segundo, esei ta e fout. I dor di esei nan, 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 nan kue un otro rumbo. Lubidá ku ta Dios ta esun ku, ku, ku a saka nan. Ok? Anto, el a traha un Dios pa nan. Pasobra a Aaron so a keda, Moses ku Josua ku Josué a bai riba e seru. Anto Dios a yama Moses bai un tiki mas ariba riba e seru. Josué a keda patras. A Aaron so a keda ku e pueblo. Anto e pueblo rondona a Aaron. Cuidado mi kisa a Aaron no, no, no tabata sa kiko e mester hasi, el a kumpli ku nan deseo. El a traha e Dios pa nan. Ok. Uh, nos ta bai lesa den Éxodo 32, versículo 19. Tin otro ruman ta desea di lesa? So, tin mas ruman, tin major mi rumannan stima. Si no, mi ta lese pa gana tempu. Ok. Éxodo 32, 19 ta bisa, I a sosodé ku asina Moises a yega serka di e kampamentu, el a mira e bisé i e bailamentu, i Moises su rabia a kima, i el a tira e tablanan for di su man i a kibra nan na pida pida na pia di e seru. Misericordia. Rumannan, e, e, e homber aki no, ta impos, ta, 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 ta boven natuurlijk e homber aki. Dios tabata us'é. Pasobra Moises den, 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 den presensia di Dios, bo ta baha bin, bin topa un kos asina. Bijbel ta bisa Moises a, su rabia a kima. I el a tira e tablanan for di su man, kibra nan pida pida. Ta bon rabia e hòmber a haña. Rumannan, rabia entra tur ora rabia ta malu. Bijbel ta bisa, bo por rabia pero no peka. Pero nos mester ta slow pa rabia. Moses tabata un hende, nos ta mira e parti di hende aki. Pero su rabia no a bin for di su impulso paden pa tuma vengansa. E rabia pa mira ku e pueblo ku Dios a saka for di Egipto ta hasi un kos asina. El a mustra Dios su indignidat di e kos aki. Kiko Aaron a bisa Moises? Nos ta wak na Éxodo, nos ta wak versíkulo 12, 22, sorry. Versíkulo 22 di Éxodo 32. Persona ta desea di lesa? 32, Éxodo 32, sí? Ok. Sí, mi ta lesa. E ta bisa, Aaron a bisa, No laga e rabia di mi señor kima. Bo mes konosé e pueblo, ku nan ta lié pa hasi maldat. Bo Pasobra nan. konosé e Ok, pueblo. sí. Bo konosé e pueblo. Moses, dikon bo ta rabia? Bo konosé e pueblo. Nan ta lié pa hasi maldat. Mi ta kere ku awendia ta ta diferente. Si nos wak den mundu ki ta pasando rondó di nos, rondó di e pueblo di Dios, nos ta lié pa hasi maldat. Aunke Dios ta hasi tantu kos grandi pa su pueblo. E pueblo adventista ki na Dios a hasi kosnan grandi pa nan, pero nos no konosé nos historia. Nos no konosé nos historia kon Dios a obra den pasado pa e pueblo adventista. Si, si nos no tabata sa, nunka nos lo hasi kosnan ku nos ta hasi awe, lié pa hasi maldat. I si nos ta mira komo maldat, anto nos, nos tin un problema. Pasobra ta gran maldat ta tuma lugá awor aki, meimei di e pueblo di Dios. Brother. Ja? Awor aki literalmente um, nos um, tin ku a kaba di sosodé ku Ganun Diop, ku de sekretario di Asuntunan Religioso pará dilanti un imágen di oro Sí. um, na India ayá, den un di e meetingnan di eukumenisme, kaminda Roma ta uniendo tur e religionnan pa bai e New World Order. Sí, E ta sí. pará einan ta hasi meditashon i orashon um, na deidatnan pagano. Anto e ta prediká e tres puntonan sentral di United Nations su proklamashon di pas na lugar di e prediká e mensahe di tres angel. Ja, ma, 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 mi ta, mi, mi ta volg nan tur ora. Mi, mi ta volg nan tur ora i mi ta contento ku hermana Amanda e informashon tambe, pero mi ta, mi ta volg e, pero mi mente ta mas den e palabra di Dios. Pero nos ta conecta e cosnan cu ta sucede hunto cu e palabra di Dios pa nos wowo por habri y mira e cos den su contexto zuiver zuiver. Pasobra mi por tin e conocemento, pero si mi no, mi no ta mira e solucion cu Dios ta ofresé nos pa nos por skapa e rabia di Dios ku lo bin pronto riba e pueblo di Dios. Nos no ta bai skapa, Israel no ta skapa, nos tampoko nos no ta bai skapa. Pero e pueblo ki ta lie pa hasi maldat. Anto, kiko Dios a bisa di su pueblo? Ya, nos a lesa kiko Aaron a bisa. Pueblo ta lie pa hasi maldat. Laga nos wak kiko Dios ta bisa den versíkulo 10 di e mesun Éxodo 32. Versíkulo, ah, kapítulo 32, ah, versíkulo 10, mi ruman. Sí, sí, versíkulo 10. Sí. Sí? Oké. Sí. P'esei awor laga mi ketu pa mi rabia kima kontra nan i pa mi destruí nan, i di bo lo mi traha un nashon grandi. Kiko Dios ta bisa? Laga mi rabia ketu pa mi rabia kima kontra nan i destruí nan. Hermano, si nos no tuma Dios serio awe, hermano White ta bisa kaba, God will wipe away the whole system. E henter sistema ku nos a desaroyá komo Adventista, God will wipe it away. Nos por lesa den Mensahe Selecto tomo unu. Mesun kos. Dios ta bai hasi. Wipe away the whole system pasobra nos ta buta nos konfiansa den e organisashon. I tin hende no por kita nan mente. Foi ora bo bisa un kos nan ta bula riba bo pasobra iglesia di Dios e pastornan ta sirbidornan di Dios anto nos no por papia ku asina. Nos ta hasi nos kos pantomima. Sin tuma kos serio. Nos no ta kontra niun hende. Nos ta sigui e palabra di Dios. I tin bia nos tin ku spiega. Dios dice, laga mi rabia basha riba e pueblo aki. Anto laga nos wak kiko Moises ta bai hasi. Den versíkulo 11 i 12. Versíkulo 11 i 12. Mi ta resé tambe. E ora ei Moises a supliká señor su Dios i i a bisa, O señor, pakiko bo rabia ta kima kontra bo pueblo ku bo a saka for di tera di egipsio ku gran poder i ku un man poderoso? Pakiko e egipsionan mester bisa ku mal intenshon el a saka nan pa mata nan den e serunan i pa destruí nan for di riba superfisio di tera? Bira for di bo rabia ardiente i kambia bo idea di hasi daño na bo pueblo. Sí, ruman. Moises ta intermediá pa e pueblo. Moses ta intermediá pa e pueblo. Señor, por fabor, no destruí nan. Bo a hasi kosnan grandi, awor bo destruí nan. E egipcionan ta bai hari, wak e Dios ku nan a bai sirbi, wak kiko e Dios ta hasi ku nan. Moises ta bringa pa e honor di Dios. E honor di Dios ta ta reina den su kurpa. Dios mester haña honor. Awor e mes ta papia ku Dios. Kasi Moises a reprende Dios pa no hasi e kos ei. Pa su rabia no basha riba e pueblo aki. Rumannan, bo sa dikon awe nos ta ketu ainda? Bo sa dikon nos ta ainda na bida? Si Hesus no a intermediá pa nos, Dios, Dios lo kaba ku e mundu ki masha tempu. Hesus ta intermediá te awe pa nos den e Santísimo den shelu. Te sei ainda, mi rumannan, nos ten. Ta misericordia di Dios nos ta ainda. E gracia di Dios nos tei ainda. So laga nos tuma oportunidad pa tuma cosnan di Dios seriamente, prepara seriamente cada dia. One day at a time. Mi no sa pa mayan, pero mi tin awe pa mi tuma decision. Di e cosnan chikito cu mi por cuminsa haci awe, mi ta cuminsa haci awe. Si Dios tin misericordia ku nos por mira mañan, nos tin un otro oportunidat. Moses ta intermediá pa su pueblo, Hesus ta intermediá pa nos. Moses ta un tipo di Hesus. Dios ta manifestá e karakter di Hesus den Moises pa nos siña. Bo ta mira, bo ta mira e koi santuario no enta e edifisio. E koi santuario ta henter e pueblo di Dios ku e ta guia saka nan for di sklabitut di Egipto pa hiba nan na e Kanaan terenal. Dios ta saka nos for di e sklabitut di piká pa hiba nos na e Kanaan selestial. Mi rumannan, ta mesun lucha nos tin, ta mesun lucha. E lesnan aki, si nos tene nan na mente, e ta yuda nos. E ora ei nos sa kiko nos ta hasi. Nos no ta meeloper. Nos no ta bai hasi dor, nos ta bai misa. Bai misa. Na Holandes nan ta bisa kerkganger. Hopi di nos ta kerkgangers, bai misa. Pero nos no sa pakiko nos ta biba. Nos no tin un lucha personalmente kontra Satanas. Satanas ta dominá nos. E ta soya, soya nos. Nos ta den soño. Anto nos ta sinti bon bai, bai misa, bai sinta, bai skucha programa. Pero kosnan ta pasando riba nos kabes. E lucha entre Satanas i Hesus ainda ta wòrdu bringa riba nos kabes. Ta misericordia di Dios nos kei ainda, e mundu ki ta existi ainda pa motibu di e pueblo di Dios. Pasobra Dios ke saka nan, esnan ku ta den Babilonia, Dios ke saka nan ainda. P'esei ainda e tin misericordia. Pero ora Dios saka tur, Loke nos ta mirando awor, mi rumannan, manera Dios ta bisa, laga e angelnan buta e, e, e yerba den boshi, e yerba shimaron, mara nan den boshi, pa bai kima. Tesei Dios ta hasiendo. Tur e konan ku bo ta mira ku e gobiernonan ta reuni, reuni, hasi, hasi, hasi pakto ku otro, hasi plan ku otro, nan ta bai di hasi yen kos ta den boshi. Dios ta kuminsá buta nan kaba den boshi pa kima nan. Nos ta bai tras di nan? Ta inkreibel. Nos ta bai tras nan. Nos konosé e bèrdat, nos konosé e Beibel manera Dios, Dios ta intendí pa nos konosé. Ki ta falta ku e, e, e lidernan haltu? Satanas soña nan kompletamente. I nan tambe ta wòrdu mará den bòsh. Bòshi pa tira den kandela, kima tur e, e yerba shimaron. Laga e, e maishi keda. Bèrdat, Dios ta bisa laga nan tur krese huntu. Laga nan krese huntu, pero no ke men esun ta tuma karakter di otro. Kada un riba su kurpa. E maishi ta krese meimei di e shimaron, e, e yerba shimaron, pero riba nan kurpa. Nos ta bai mira djis un ehèmpel. Nos tin ku para riba nos kurpa, pero si nos ta huntu si. Nos no ta separá. Pero tin un muraya ta separá nos si. Un muraya ku nos no ta mira, pero e ta ei. Pasobra Hesus mes a papia. E muraya di separashon el a bin pa kita. Pero e ke kita ku e bèrdat. Pero ora hende no ke skucha bèrdat, mi rumannan, e muraya ta keda. Kos ke mester tene bon na mente pa nos no sinti nos mes kulpabel por nada. Ok? So Moses a suplika pa Señor no destruí. Asina Hesus ta suplika pa nos. So laga nos tuma tempu p'e awor. Skucha na su bos awor. E ta bati na porta awor. Habri e porta awor. Kita tur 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 e bagas, tur e e e koi rommel ku ta den porta, kita nan pa e por drenta. Tur e rommelnan ku nos tin den nos mente, pidi Dios pa kita nan, sino e no por drenta. Tin muchu rommel den mente di e pueblo di Dios. Ta esnan solamente ku ta tuma Señor su palabra serio, ta laba nan mente ku e palabra di Dios, pa e Spiritu por move den kurason, pa guia nos den e bèrdat. Rumannan, tur e bèrdat ku nos a studia aki ta Dios a dun'el, e ta bado falosmente. Dios a dun'el. Ta Dios ta esun ku ta papia. Kiko Dios a, kiko Moises a hasi ku e e bestia ku nan a traha, e bestia di oro ku nan a traha, e buey? Kiko Moises a hasi? Nos ta lesa Éxodo 32 versíkulo 20. Versíkulo 20. Tur ruman ta deseá di lesa Éxodo 32 versíkulo 20? Nos Sí, tur nos tin tin. mes- Ok. Bon. E ta bisa, el a kohe e bisé ku nan a traha, a kim'é ku kandela i a mul'é fini fini i a stroi e riba e superfisio di e awa, i el a hasi e yunan di Israel bebe esaki. Hermano, bo ta bo ta henda un tiki cruel? E ta parse un koi cruel ku Moises a hasi. Pero Moses, e homber ei Dios tabata guiando den tur e problema difícil. Hermano, ta hopi duro e homber ku tabata den den su Dios pa e por a wanta tur e kosnan di e pueblo di Dios den pasado. E oro ku nan a usa. Moises ta mustra nan e inutilidat ekstremo di e oro. Mule fini fini laga nan bebe. E bestia di oro ku bos nan bai traha, e buey di oro. Wèl, bos nan guli awor. E ta pasa un kos masha kruel. Pasobra nan ta tin un fuente di awa. Ta e awa ku tabata kore for di e e e baranka ariba riba e seru. E awa tabata kore baha den e baye unda Israel tabata kampa. Ante awa ei, Moses a tira tur e e e oro fini fini, puiru puiru, el a tira den awa i duna nan pa bebe. E úniko fuente ku tabata presente. Awor tur ku e e puiru di oro. I bebe awa ei, ke men bo ta bebe e e koi fini fini di e oro tambe. Pasobra ta e oro tabata e instrument di nan piká. E oro tabata e instrument di nan piká, wel e mesun oro ei ta bira nan kastigu. E kosnan ku nos ta tuma komo oro, keriendo ku nos ta hasi kos grandi, mi rumannan, pronto e ta bai bira nos kastigu. Kos ta bira mas i mas difísil. Satanas ta pruba pa trese henter mundu bou di su kontrol. Asina henter mundu lo ta pará kontra e pueblo di Dios. Pero loke nos lidernan ta hasi awe, mi rumannan, e ta bai kai riba nan atrobe. E ta bai kai riba nan. Pasobra nan ta bisa na ingles, sin repays in its own coin. Piká ta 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 repagá ku su mes moneda. Piká no ta usa moneda di Dios paga bo bèk. E ta usa su mes moneda. I te loke nos lidernan ta hasi awor. Keriendo ku nan ta ku nan ta. representa Dios den reunionnan grandi pa tur hende mira nan. Interesante. E mesun moneda ei nan ta bai risibí. Ta p'esei nos wowo no mester ta riba nan. E palabra di Dios ta guia mi. Pasobra laga nos lesa Salmo shete dieskuater pa nos komprendé e parti ki mas mihó. Salmo shete dieskuater. Bueno, si bo por... Diesinku tambe ta hopi bon, brother. Diesinku. Shete diesinku tambe ta bon. Si, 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 dieskuater. Si, puede por Sí, eso. e ta bisa, ata den, ata, e ta den doló di parto di inikidat, i e ta konsebí perversidat i ta pari falsedat. I el a koba un buraku i a hasié hundu, i a kai den e buraku ku e mes a koba. Ok. Esei ta palabra di Dios ta papia. I nos tuma tuma e kosnan aki serio. Pasobra esun dieskuater e ta e tekst ei ta parse un tiki ku ta difísil pa algun rumannan por komprendé. E ta bisa, Ata, e ta den e doló di parto di inikidat, i e ta konsebí perversidat, e ta pari falsidat. Laga nos bisa na un manera mas fásil, Bo ta na obra den inikidat, bo ta bira na estado di perversidat, i bo ta bai pari falsidat. Bo ta obra den inikidat, bo ta kai na estado di perversidat, i bo ta bai pari falsedad. Ta un kos ku rumannan laga nos tene kos di bon den nos mente. Bo ta kita un advertensia, mi ruman. Ya? I kiko e man a bisa? E e salmo aki ta un advertensia e ta, pasobra na final e resultado, e fruta ta falsedad. Enton si bo no ta konsiente, diabel ta kana in babo einan. Sí, ta asina ta come. Bo ta kuminsá den inikidat. Anda for inikidat, bo ta yega na perversidat. Ante ora por fin a kaba ta falsedad. I t'esei nos ta mira ku nos lider ta hasi awor aki. Falsedad, ante kiko nan a bisa? Nos nos ta bai na e reunion pa trese e mensahe di di e tres angel pa nan. Hermana, si bo bai trese e mensahe di tres angel den e reunion di e gobierno nei, bo no ta sali bibu. Awor tok presidente ta laga nos kere ku nan ta bai, nan ta bai pa trese nan e mensahe di tres angel. Bo ta mira ku inikidat, ku perversidat a yena hendenan aki ku nan no ta komprende ku ta falsidat nan ta nan ta papia. Palabra di Dios so por yuda nos, mi rumannan, pa nos por mira eksaktamente kiko ta sosodé. Laga nos lesa Proverbio unu 31. Proverbio unu, Proverbio unu 31. Ok. Proverbio 1, capi, uh, versículo 31. Sí. Proverbio 1, 31 ta bisa. P'esei nan lo kome di e fruta di nan mes kondukta, i lo keda yen di nan mes komplòtnan. Ok. En dese un biaha mas. P'esei nan lo kome P'esei di nan e lo fruta kome e di nan fruta mes di nan mes kondukta. kondukta, i lo keda I yen lo di nan keda mes komplòtnan. den komplòtnan. Ta kiko nos ta mirando awor ki ta pasando? Ta komplòtnan. Komplòtnan. Mundu ta hasi komplòt kontra pueblo di Dios, pueblo di Dios ta bai join. Ta bai join den e complot di Satanas pa destruí e pueblo di Dios. Mi rumannan, e enemigo mas grandi di nos pronto lo no ta mundu, ta nos mes liderazgonan, nos mes rumannan den iglesia ku nunka kier a tende, nunka kier a tuma parti den estudio. Nan lo ta nos enemigo mas grandi. Nan lo keda den complotnan. Mas kla, Bijbel no por ta. Nos ta lesa versículo 32. Di Proverbionan 1. Sí, mesun Proverbio 1. E ta bisa, Pasobra e desviashon di e simpelnan lo mata nan, i e negligensia di e bobonan lo destruí nan. Ata, ata un, un spiertamentu serio, un advertensia serio, pasobra desviashon di e simpelnan lo mata nan, i e negligensia di e bobonan lo destruí nan. Hopi bia no nos ta kere e bobonan ta nos. Esun halte ei ku ta sinta den oficina grandi ta nan ta e sabinan. Anto nos ta mira nos mes komo bobo. Pero ta kontrario, bobo no tin kuenta ku bo bo tin grado universidat òf kiko, bo tin master den. Bo ta bobo òf bo ta sabi? Bo ta e sinku, bo ta meimei di e sinku birgennan sabí òf bo ta meimei di e sinku birgennan bobo? No tin meimei. Pero nos ta desviá, nos ta desviá, nos ta desviá. I esei lo mata nos. Mientras nos ta keda riba tereno di Satanas, rumannan, nos ta desviá. I nos ta desfia te kuminsá neglishá. Kiko Moses a hasi despues? Despues ku el a duna nan e puiri di oro pa bebe, kiko Moises a hasi? Éxodo 32, sigui ku 32, 25, 26. Si un persona ta deseá di lesa, nos Éxodo tambe tin 32, participá. Ujú. 25, 26. Sí? Sí. E ta bisa asina aki, Awor, ora Moises a mira ku e pueblo tabata for di kontrol, pasobra Aron a laga nan sali for di kontrol pa ta un bèrgwensa entre nan enemigunan, Moises Ok, a laga nos, bai. la- laga nos keda aki nan voorlopig. Ok. Moises a mira ku e pueblo tabata for di kontrol. Rumannan, Bijbel ta bisa nos bon kla, falta di konosementu ta laga e pueblo bai robes. Of e pueblo ta pèrdè kontrol. Of ta for di kontrol. Falta di konosementu. Ta falta di konosementu e pueblo tabata for di kontrol. En da Aaron, pasobra Aaron a laga nan sali for di control. Lidernan tuma boso responsabilidad. Laga lidernan tuma nan responsabilidad. Pasobra ora e pueblo ta sali for di control ta nos como lidernan. Nos no ta papia contra lidernan, nos ta bisa cos manera Bijbel ta bisa nos. Aaron tabata un lider i a permití e pueblo sali for di kontrol. Bai duna nan nan deseo. Nan papia nan kos ku nan ke tende. Kos ku nan ta, nan ta, nan, kos ku ta agradabel pa nan. Versíkulo 26. Sí. E ta bisa, Moises a bai para den entrada di e kampamento i a bisa, Ken ku ta pa Señor, bin serka mi. I tur e yu hòmbernan di Leví a reuní serka dje. Hermanan, algu, algu ta sosodé akinan, no? Ku ta un gran lès pa nos. Mi ta spera ku despues di esaki, lo mi, lo mi kaba ku e studio di awe, pasobra mi ke pa e kosnan aki keda den nos mente. E ta bisa, Moses bai para na entrada di kampamentu. El a bisa, Ken ku ta pa Señor, bin serka mi. I tur e yu hòmbernan di Levi a reuní serka dje. Anto ora nan a reuní serka dje, Moses a duna nan un mandato. Versíkulo 27. Ki mandato Dios, eh, Moses a duna nan? Ki órden anto Moses a duna nan? Otro persona por lesa. Kiko a pasa? Tin otro persona ku ke lesa? Vers 27. Mi lesa 27. Ok. E bisa, El a bisa nan, Asina Señor e Dios di Israel ta bisa, Kada hòmber pone su spada na su kustia, i kada i kana bai bin di entrada pa entrada den e kampamentu, i kada hòmber mata su ruman hòmber, i kada hòmber su amigu, i kada hòmber su próhimo. Mano, ora, ora bo lesa e tekstnan akinan, e ta laga bo siña ta ketu. E levitanan, ora Moses hasi yamada, Ken ta pa Señor, bin serka mi. Nan no a duda niun ratu, pero nan tabata huntu ku e pueblo bou di e seru. Nan tabata huntu ku e pueblo bou di e seru. Nan no tabata separá. Pero loke nan no a hasi, nan no a partisipá. Les number uno. Nan no a partisipá. Pero nan tabata huntu sí. Pero nan ta para riba nan kurba. Kasi sigur nan a hala un tiki di banda. Hala un banda pasobra e gai no, nan no tabata kere loke nan ta mirando. Ki ta pasando ku e pueblo di Dios? I nan tabata para einan sin sa ki pa hasi, wardando riba Moises pa Moises bini. Pasobra ta Moises tabata e lider. Kiko e lider ta bai hasi? I Moises a bini, e tabata un alivio pa nan. Pasobra Moises a bisa, Ken ku ta pa Señor, bin serka mi. Rumannan, si nos partisipá, lo ta problema pa nos sali. Nos no por partisipá. Nos ta krese huntu, sí, pero kada uno riba su kurpa. Nos no ta bai entrega algu di nos pa e otro, tuma pa e otro. No, kada un riba su kurpa, pero nos ta huntu sí. Pero nos no ta partisipá den tur kos. Nos no ta mustra nos no ku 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 nos ta eens ku loke ta sosodé. Pero tin dado momento, rumannan, no tin moda hasi, bo tin ku hala un banda. Bo tin ku hala un banda. Bo no ta separá. Pero si bo keda serka, bo ta haña bo tiki tiki bo ta drenta den e mesun situashon. Yena bo ku es e e es espada di spiritu. E armadura nos tin ku bisti. Bisti e armadura di Dios pa nos por para riba nos kurpa meimei di tur e adulterio ku ta tuma lugar. Tur e kosnan ku e pueblo di Dios ta inkreibel. Pero e levitanan a para firme. Pero, Nos ta bai wak algu. Ku den guera entre bon i malu no tin neutralidat. Den e lucha entre bon i malu no tin neutralidat. Òf nos ta para na banda di Dios, òf nos ta para banda di Satanas. No tin middle ground. I e test serio pa skohe e banda di Dios ta pa keda fiel. Ounke tur rondó di nos ta kontra. Keda fiel mientras mayoria rondó di nos no ta keda fiel. Nan ta keda neutral. Nan no ta bisa nada. Nan ta bai sinta. Kosnan ta bai revés. Si un otro muestra riba e kos, nan ta bula riba bo. Pasobra nan ta kere ku ta bon nan ta. Nos no ta kritiká. Nos no ta kritiká. Nos ta papia nada, pero nos ta join. So e ora ei, abo, si bo ke keda fiel, bo tin ku para meimei di esnan ku no ta fiel. I bo tin ku keda fiel. Mientras tur sobrá hende rònt di bo ta apostatá. Rumannan, ta einan nos ta yegando. Nos ta apostatá den iglesia. Hopi. Anto tòg nos tin ku keda fiel. E ta tuma kurashi pa para singular. Bo mester tin kurashi pa bo para singular. Pasobra e yunan di Levi a skohe e banda di Dios. Nan no a partisipá di ningun manera den e adorashon apostatá. I loke ta pasando den nos organisashon, mi rumannan, ta apostasia. Nos hóbennan ta mira ainda. Nos ta apostatá kompletamente, ta join bai sinta den reunionnan. Anto ainda ñu hende no ke spierta. Tur lider ta bai mei. Anto mi ta bai trese un kos dilanti mi rumannan, ku bo ta bai mira ku tin bia nos ta sali for di un situashon ku no ta favorabel, un situashon horibel nos famia ta aden, nos rumannan ta aden. Esei no ke men ku pa motibu di esei mi tin ku wèrka mei, mi tin ku koperá. Bo tin ku hala bo mes for di famia, for di ruman, for di tantu ku tio, bo tin ku hala un banda. Pasobra kiko ta Beibel ta bisa nos di Levi? Levi, pasobra e levitanan ta desendientenan di Levi. Anto kiko Beibel ta bisa nos di Levi? Laga nos bai na Génesis 49, versíkulo 5. Laga nos wak ta ken Levi ta. Génesis kuantu, ruman? Génesis 49. Génesis 49, versíkulo 7, 5. 7. Nos ta kuminsá na 5 promé. Tin un ruman ta deseá di lesé? Ok. Génesis 49, 7, no mi ruman? Sí, nos ta, sí. Ok. Maldishoná sea nan rabia, pasobra esei ta feros, i nan furia, pasobra esei ta kruel. Lo mi plama nan den Jakòb i distribuí nan den Israel. Ba kuminsá ku sinku? Ah, no, sorry, sorry, sorry. Génesis 49, 5 ta bisa, Simeon i Levi ta ruman. Nan armanan ta instrument di violensia. Ya, No laga ya kaba. Ok, te akinan. Nos ta bien. Simeon i Levi ta ruman. Pero nan armanan ta instrument di violensia. So e levitanan a sali for di un famia violensia. I nan, Simeon i Levi ta ruman, pero no solamente ruman, pero tambe nan ta ruman den pensamentu i akshon. Pasobra e gainan aki a mata un grupo di hende, pasobra nan a viola e, e ruman di nan Dina. Hermana, den bes en cuando no lesa e capítulonan completo pasobra mi si si bo mester conta tur cos nos ta keda oranan ta papia. Lesa Génesis 49. Tur e capítulonan cu nos a lesa tekst pa tekst, lesa completamente pa bo por saca mas mas juice for di e capítulonan. Mañana ta djasabra, ora bo sali misa, bo sosegá, tuma un ratu, bai lesa e kapítulonan, ya, Éxodo 32, Éxodo, lesa nan, mi ruman. Nan tabata hòmbernan kruel, pasobra nan a viola e ruman, nan a hasi un plan, pero bo mes bai lesa, mi no ta bai kont'é, si no, bo ta bai lesa. Bai lesa pa bo sa kiko nan a hasi. Pa mata al masha hopi homber mes nan mata. Pero e grupo ku a join Moises tambe a mata. Nan a mata mas ku 3000 hende. E Levi ku su ruman a mata, pero tin dos manera di mata. Esun, esun promé no ta di bengasa. No ta di rabia, ta Dios a duna ordu. Dios a duna ordu. Mi ruman, tur regla den Bijbel ta pa nos. Hopi hende ta lupi of ta no ta comprende cu hopi regla den Bijbel skibi ta pa nos, no ta pa Dios. Dios ta para riba tur cos. E ta Dios, e ta mira e fin, e principio. So, e por dicidí. Riba orden di Moises, nan a destruí i tin un motibu nos ta bai wak awor. No sa ku nos ta bai yega pasobra ya ta mitad di ocho pasa kaba. Pero mi, mi, no ta, mi ta bai laga esei pa, pa otro siman. Ya nos ta, nos ta, nos ta bin bek pa tende. Ja? Versículo Amen. 6. Versículo 6 ta bisa. Versículo 6 ta bisa, No laga mi alma tin parti den nan conseho, no laga mi gloria uni cu nan asamblea. Pasobra den nan rabia nan a mata hende, i den nan capricho nan a manca buey. 7. Maldishoná sea nan rabia, pasobra esei ta feros, i nan furia, pasobra esei ta cruel. Lo mi plama nan den Jacob i distribuí nan den Israel. So, aki rumannan, nos ta mira e diferensia. Dios ta bisa loke e hòmbernan ke a hasi, den versíkulo 6, Mi alma no tin parti den nan konseho. No laga mi gloria uni ku nan asamblea. Rumannan, ora nos ta hasi kos, no? Kontra Dios, su gloria no ta uni ku nos asamblea. Pensa e kos aki bon. Hopi hende no sta kere pasobra ya ta iglesia di Dios, so Dios, Dios, Dios ta presente. Nos ta permití tur sorto di hende bin, bin, bin hasi kos den nos, den nos edifisio. Anto kere sabat, sabat Dios ta, Dios ta uni ku nos. Mi gloria no ta uni ku nan asamblea. Ta un spiertamentu pa nos pensa bon. Pasobra den nan rabia nan a mata hende i den nan kapricho nan a manka dueño. Maldishoná sea nan rabia, pasobra esei ta feros, i nan furia, pasobra esei ta kruel. Hermano, pronto nos lo mira e berdadera karakter di nos lidernan òf nos rumannan di iglesia. Pronto nos lo mira. Ora e separashon bini entre e trigo i yerba kompletamente, e ora nos ta mira ta ken ta ken. Pa nos a mira kaba, brother. Pasobra Sí, den e nos ta mira temporada, kaba. den e temporada di vacuna, Conferencia General Sí, a y ta completamente di acuerdo pa hende bai vacuna. sí, Caminda tanto adventistanan a muri ku ta nos rumannan mes. Anto e mundo ta ganando caso aya den cortenan di Nueva York. Caminda Ted Wilson ta bisa keda ketu, no papia mas over dje kos. I ainda nan ta reuni ku nan, ainda nan ta tuma parti den nan konsehonan. Anto ora nan kaba tuma parti den nan konsehonan, awor nan ta bai den, riba sabat nan ta bai para den iglesia. Dios ta bisa nos, mi, mi, mi gloria no ta uni ku nan asamblea. Mana, esei ta e muraya. Esei ta e muraya. Esei ta e lucha ku nos tin. Esei ta e lucha ku nos tin. Hopi hende no sa ki pa hasi. Pero ora nos studia e palabra di Dios, mi rumannan, nos ta mira e lus ku nos a haña e último simannan ku a pasa. Hopi kos, hopi di nos ta promé bia nos ta haña e lusnan aki. Bai studia e kosnan den e forma aki. Ta Dios ta esun ku ta manda e lus. I ta loke mi a risibí, loke den mi esfuerso ku mi ta lucha pa mi salbashon ku bo famia, ku nos ta studia huntu, esei mi ta mi ta mi mi ta warda pa asina ku ora mi haña oportunidat mi por kompartié ku otro. Pasobra mi ta deseá pa nos tur bai salbá huntu ku mi famia, pero nos tin ku lucha huntu, mi ruman. E kos ta, e kos ta bon kla. E diferensia entre loke e levitanan a hasi, mata 3000 hende, ta diferente for di loke Levi ku su ruman a hasi. Beibel ta mustra nos bon kla e diferensia. Ora Dios duna òrdu, Dios sa dikon e ta duna òrdu. Pero otro siman nos ta bai sigui ku e parti. Pasobra e ta, e ta hopi interesante. Nos ta bai mira. Pasobra ya kasi ta kuartu pa ocho kaba i mi mi ta laga pa otro siman. So rumannan mi ta spera ku loke mi ku bo ta gosa di e estudionan. Amen. Ami ta gosa di, Amen, amen. ami ta gosa Amen. di nan. Amen. Mi hermano, tur anochi mi ta sinta. Mi ta pidi Dios sabiduria, mi ta studia pa Espíritu por trece e lesnan den mi mente pa mi por trece nan. Si Dios por a traha ku Moses, e por traha ku nos tambe. E por Amen. traha ku mi, e por traha ku hermana Moises, hermana Sotes. E por tra, e ke traha ku nos tur. Pero e ta depende kon leu nos ke bai kuné. Kon leu nos ke bai. Kuantu di nos energia nos ke nos ke nos ke usa pa konosé nos Dios mehor. Konosé su plan di salbashon, pasobra su kaminda ta den e santuario. E henter e historia aki ta ta santuario. Ta parti di e santuario saka e pueblo for di for di Egipto, tur e diferente stapnan ku Dios a tuma pa yega na e edifisio, pa traha e edifisio. Nos ta mira kiko Dios mester a hasi. I Dios tin ku separá. I dado momento kruelmente, pero e tin ku separá. I ainda, mi rumannan, Dios ta obra pa separá. Pero di laga nan krese huntu. Laga nan krese huntu, pero rumannan no krese huntu ku nan. Para riba bo kurpa. Bo ta krese huntu, bo ta meimei, bo no por bai. Nos no por bai niun kaminda. Nos por lanta niun iglesia. Nos ta keda di iglesia, pero nos ta para riba nos kurpa. Bon Dios yuda nos, bendishoná nos, sostené nos. Asina ku nos por sigui bai dilanti. Su misericordia nos por topa otro siman djabièrnè. Ta un plaser pa mi ku mi por a kompartí loke mi Dios ta duna mi ku boso. Mi ta gradisí Dios pa hermano Sotes ku a dami e oportunidat. Bosnan gradisí hermano ku e hasi tur e esfuersonan aki, brother, brother Stephen, ku Dios tambe ta usa pa hasi tur e konan aki. Rumannan, ora nos duna nos mes na Dios, nos ta mira kiko Dios por hasi, to? Nos ta advertí, nos ta hasi den grandi, nos ta hasi den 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 kietut, den kietut nos ta hasi nos kosnan ku Hesus. Hesus tabata bai den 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 sielunan den kietut pa bai tuma forsa. Nos ta lanta mainta mitad di seis, sinku or nos ta e kaba prepará pa nos tin komunion ku Dios. Rumannan, nos lo haña e victoria. Dios yuda nos. Amen. Un gloria na Dios. Amen. Asina mes, ruman. Danki, ruman. Un abrazo di Jesus pa ruman. Danki pa ruman su tempo y esfuerzo. Ruman Wenny, bo ta check si por ta tin un of otro remarke of pregunta promé ku orashon? Sí, claro. Tin rumannan tin remarke, pensamento of pregunta? Algo a keda kisas un duda of e ta Kla pa nos tur awe meinta, awe tardi na Hulanda. Un kantika si mi ke sa por ta ora nos kaba of no por. Moro bon dia rumana mi por a puntra algu ruman Sotis? Claro. E e brother a pa a bisa algu hopi bo sa kon ta bisa bon pa ami anto ku e kaminda ta bisa bo ta den nan pero bo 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 ta den iglesia pero bo ta para riba bo mes kurpa hopi bon splika pero awor mi ta bisa. Kiko bo tin ku hasi para riba bo mes kurpa den bo iglesia ku bo no por, bo no ta kome sanamente di Dios su palabra? Ki bo tin ki hasi? Laga, laga ruman Valua Smith kontestá e pregunta ei, Ishma. I tambe mi, i tambe mi ke puntra tambe brother Smith ku bo tin ku hasi tambe por lokual bo tin di hasi ta por ehèmpel bo diesmo, bo ofrenda depositá nan normal na bo iglesia. Bo tin ku sigui hasi tur esina. Keda para riba bo mes manera nos ta hasiendo awor aki, nos ta para riba nos mes, nos ta buska Dios na camina Dios ta. Busca su palabra, manera nos ta duna les awor aki, brother duna les, nos ta, nos ta come, nos ta crece, nos ta tende locual nos no ta haya den nos iglesia mes. Anto eseinan nos tin cu sigui cu nan, sigui cu bo diezmo, sigui cu bo ofrenda normal, mi ke sa esei. Bon, ruman, loke nos ta haci awor, Esei ta bai yuda nos para riba kurpa. E estudionan ku nos ta hasi, kada hende kuminsá praktik'é den bo bida, den bo famia. Esei bo tin ku hasi. Pasobra e koi diesmo ofrenda, nos ta bin, pasobra nos ta yega na e parti ei ainda. Unda unda nan a trese tur loke nan haña, nan a trese pa traha e santuario, pero nos ta bai yegando einanan. Ante ora ei nos ta bai siña. Pero kuminsá ku e lus ku nos haña awor aki, bo ta bai misa, pero rumannan, ami tin bia na Holanda m'a mira kos, nos un bia m'a bai m'a bai un misa na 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 Holanda, anto ta tin komunion. Awor e presidente ta para ta parti pan manera nan ta hasi den iglesia katoliko. E presidente ta para ku un kos, anto tur hende mester sali bai dilanti, anto e ta hinke den bo boka. Hermana, ki dia nos adventista ta hasi e kos ei? Hermana, m'a drenta den mi auto bai, mi no ta partisipa. Ma lanta. Drenta den mi auto, bai kas. Pasobra asina Satanas ta tenta hende. Mi no imaginá mi ku rumannan ta lanta bai tuma e kos na manera di den pastor ta duna hosti den iglesia adventista. So tin dado momento, hermano, ora kos bo sa ki kos aki no, e no ta agrada Dios, ami ta lanta bai. Ta dan kuenta kiko nan ta papia, pero mi no ta partisipá. E levitanan no a partisipá niun ratu. Entonces, ora Moises a yama nan, nan join Moises mesora. Se sei ke men para riba bo kurpa. Praktiká loke bo sa ku bo tin ku hasi. Kla, no wòri ku iglesia. No wòri ku iglesia. Iglesia no ta drecha mas. Pero personalmente si nos por drecha. Dios ta yama kada un di nos. Personalmente nos ta wòrdu yamá, no den grupo. So si nos tene esei na kuenta, hermano, nos ta siña para riba pia, riba nos mes kurpa. Tin un pregunta mas. Papia numa, ruman. Hallo? Ruman Ishma, ta tin un pregunta mas, ruman Ishma? Of ruman Marisela? Ma mira mic abri. Ta kere nan tin problema ke mic. Ruman ta Aló, tende ma mi? por guardia pa otro Simon. A mi Sí, tambe el a ta tin drenta. problema ku Mike. El a drenta, el a drenta. No ta tende Ok. ruman Max. Sí. Sí, mi kier a duna un testimonio over di e parti ku ruman a trese ku ta hopi importante ku nos mester para pa e prinsipionan di Dios. Pasobra mi a eksperensia esaki di un manera ku apesar ku bo ta para riba bo so, tin ora bo ta pensa bèrdat bo ta bo so, pero mi a eksperensiá Dios su forsa den un desishon ku mi a tuma ku no partisipando den e aktividat ei, anto mi ta tin hopi lucha. Mi ta tin lucha ku e kos pasobra mayoria di e rumannan ku mi ta ta den e komishon no tabata eens ku mi. I mi a bisa ku ami ta tuma mi desishon a base di lokual ku mi a studia. A base di ku mi sa kiko Dios ta bisa. Anto mi a para riba esei, pero ruman, achteraf e enemigu ta bini ku kos riba bo pone bo pensa den tur otro huki ku no ta nada. Por ta e pida chikit ei, bo por partisipá numa, e pida ei ta okey. Pero e loke ku mi a eksperensiá ta ku Dios tabata ku mi, apesar ku mi a sinti ku mi ta mi so, pero e tabata ku mi ègt rumannan. Mi a eksperensiá algu ku mi no a yega di eksperensiá, esta su presensia den mi bida. Anto, sí, anto e e punto ta ku mi ke bisa ku e enemigu no ta keda einan, Pasobra apesar ku bo ta para, e ta por purba di trese tòg den otro huki pa bo por mira tòg ku òf bisa tòg ta okey. Pero e punto ta ku mi ke bisa, por ta bo por sinti bo bo so meimei di tur otro, pero Dios sigur mi por bisa ku mi a eksperensiá ku Dios tabata ku mi. Anto esei ta hasi bo hasi bo mas fuerte i ku e forsa di Dios ku bo por sigui para pa otronan pasobra e no ta keda einan, e enemigu no ta keda einan, e ta keda trese kos den nos bida. Esei mi kier a kompartí ku rumannan. Amen, amen. Rumannan, ba ba bisa kos bon ei. Pasobra nos a si kanta un kantika, Señor ta mi lus. Amen. Ta Señor ta nos lus, so nos mente mester ta riba dje. Anto ora nos mente ta riba dje, rumannan, su presensia ta ku nos. Nos ta acuerdo cu, cu, cu Juan, Juan tabata riba e isla di Patmos, e so. Nan sere. Pero angelnan di Dios tabata cerca dje. Trece mensahe p'e ta einan Juan a skibi e buki di Revelacion. Den un prison. E ta experiencia Dios e so. So ta e tipo di experiencia cu nos ta, nos ta haña ku nos ta eksperensiá Dios nos so. I esei ta importante i no mester dependé di otro ruman. Pero di bo mes bo mester sinti ku Señor abo ta ku mi, Señor yuda mi. Yuda mi den mi inkredulidat, yuda mi den mi debilidatnan. Pasobra nos tin ku krese, lucha te na fin. Anto e ora ei bo ta sinti e presensia di Dios pa medio di su Spiritu Santu den bo bida. Einan bo ta haña forsa, anto bo ta sigui dilanti. Amen. Bon, bon, bon testimonio. Amen, amen. Brother, e testimonio di hermana ta hopi bunita. Ami tin e pensamento aki ku e Spiritu di Dios a pone riba mi mente den siman ei. Den e buki di Lucas e ta bisa ku ora ku Jose a tende ku Maria tabata na estado di Spiritu Santu, e tabata kier a bandon'é na sekreto pa e no pone su kara na bèrgwensa. Anto e ora ei e kos ei a dal na mi mente ku iglesia den profesia ta wòrdu simbolisá dor di muher. Un muher. Anto ora, anto el a kere ke ku Maria tabata den apostasia, ku el a drumi ku un otro hòmber, siendo ku e tabata komprometé kuné. Anto e kier a bandon'é. Pues, ora ku bo ta kere i ku Dios mustra bo ku e e iglesia ta den apostasia, bo no por uni kuné, ni den su echosnan. Kon Hosé a bin bèk serka Maria ora e angel a bishit'é, anto a bis'é, E señora ta limpi, ta di Spiritu Santu, bèrdat e ta na estado. Anto ora el a uni bèk kuné. Anto einan Dios a kaba di konvensé mi ku un iglesia den apostasia bo no por ta uní kuné ni den su echosnan, pasobra Beibel ta bisa bo laga tur loke ta impuru un banda bini serka dje. Bon, bon, bon ehempel. Bon, hopi bon ehempel. Rumannan, nos no ta falta lus. Nos no ta falta lus. Si nos sigui studia ku otro, nos ta siña for otro. Loke un esaki mira, e otro ta mira un otro kos, nos ta papia ku otro, e ta bira un mensahe. I nos tur ta wòrdu fortifiká. Nunka mester pensa, ah, mi sa kaba, anto mi ta skucha na otro. Niun rato asina. Semper skucha, siña, akseptá, fortifiká, sostené, ke esei ta nos trabou. Pasobra manera Isaías tabata bisa, ta, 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 e profeta, ta kua profeta, e ta bisa, Señor, bo pueblo ta serka di duna lus, pero no tin forsa, pero no tin forsa pa, pa, pa duna lus. Awor ki Iglesia di Dios no tin forsa pa duna lus. Kasi nos no ta batisa hende mas manera antes. Nos no ta tene ni esfuerso. No, no ta hasi nada na iglesia no tin forsa awor aki pa duna lus. E ora ta personalmente. Personalmente Dios ke traha. Manera el a traha tur ora. Hesus a bini, el a kue diesdos disipelnan, forma nan pa nan sigui hasi e trabou. E no, e no a molestia e lidernan, el a laga nan, pero el a forma su grupo di piskadónan. So e ta mustra bo kon Dios ta traha. E ta p'esei bo no mester tin miedu ku Dios por usa bo. Kon bo ta, Dios ta usa tur hende ku ta willing, ku ta willing pa sigui su kaminda, skucha na su bos i hasi loke el a pidi nos pa hasi. Amen, amen. Nos tur ta importante p'e, nos tur, nos kada un awe presente i hasta esunnan ku ta skucha despues. Dios ta stima Segur, nos segur. tur. Tur ta presioso p'e. Tur. Amen. Ok. Rey Ruman Wenny um, ta apunta un persona pa termina ku orashon. Hopi danki Ruman Smith. Danki. Gloria Ruman na Dios. Sotis, nos por hay un cantica. Ruman Glenda tin un cantito, cantita en mente. Esun ku nos a kuminsá kuné, pero ora m'a drenta net e tabata kabando. Kua ruman ke men serka Dios? Sí. Ok. Pero ruman Wendy por kant'é. Ami no sabi, ta ruman Neka nan ki ta ta leid mi. Ah, wel bon. Mi sa ku ruman Neka lo por kanta awor aki, ruman Steven, ruman Steven su kasá Sandra. Pues e Sí, mi tin, ta kant'é, mi ta kant'é Oh. promé. Bon, e tin sinku kuplet. Pero promé ku sí, nos ta sera promé ku un orashon, Ari? Sí. Tin un persona ta deseá di hasi orashon, Ruman Neka lo ta deseá, òf tin un otro persona ku lo tin e amor i e grasia pa hasi orashon? Ta hasi orashon den nòmber di Señor. Ah, ok. Tata Santu, Señor mi Dios, mi ta agradeci bo, o Tata, mi ta yama bo danki, Señor, pa e maravilloso bunita dia di awe, Señor, ku bo a duna nos. Danki, Tata, pa tur lokual ku bo ta bai hasi i bo ta sigui hasi pa nos kada un, Señor. Ku bo poder, Tata Santu, ku bo ta drama riba nos kada un, Señor, pa kada dia di nobo, Señor, bo revelá nos mas di bo. Nos ke sa mas di bo, Señor. Duna nos sabiduria djariba, o Tata. Duna e Brother Smith tambe e sabiduria djariba, Señor, di haña kada un di e palabranan pa duna na nos, Señor. Nos mester sa den kiko nos ta bibando den e tempu aki, e tempu difísil aki, Señor mi Dios. Yuda nos, o Tata. Ta abo so por hasié pa nos, o Señor mi Dios. Nos ta gradisí bo inmensamente pa tur lokual ku bo ta hasi i ta sigui hasi pa nos kada un den e Zoom aki, o Señor mi Dios. Yuda nos, nos mester di bo. Nos mester di bo, Tata. Brota nos, Señor, ku bo abundansia ku bo tin pa nos kada un, Señor. I dia tras dia, Señor, nos ta mira e kosnan ta sosodiendo. Tur lokual ku bo bisa, tur lokual ku bo papia ta sí, amèn, Señor. Tur bo palabranan, tur loke bo a bisa nos, Señor, ta kumpliendo. Yuda nos, Señor. Yuda nos, Tata. Laga nos kada un, Señor, kada dia di nobo, Señor, Baha na rodia tur dia pidi bo e sabiduria. Pasobra tin bia tambe, Señor, tin e palabranan tambe, Señor, duru, ku nos mester biba ku nan. No pasobra abo ta duru, pasobra bo ke hasi nos duru, hasi nos fuerte, Señor. Yuda nos kada un di nos rumannan por stima otro mas i mas, pa nos mira efo tambe, Señor, ku tin hende ku tambe ku tin e mester di e amor. Yuda nos, Tata, i bendishoná nos, Señor, ku nos ta preparando pa habri bo dia di fiesta, Señor. Laga e ta un delisia pa nos, Señor. Un sabat ku bo a santifiká, Tata Santu, i bendishoná. Kuida pa nos, yuda nos, Señor. Bai ku nos i keda riba nos, Señor. Tur esaki mi ta pidi i mi ta roga, den nòmber poderoso di bo úniko Yu infinito, Kristu Hesus. Amèn i amèn. Amén. Amén. Gloria a Dios. Danki ruman Neka. Bueno, Poderoso. rumannan, djis un felis sabat pa tur. Sí, danki ruman Smith. Danki. Danki ruman, igualmente. Danki ruman. Bendición. Danki, danki ruman Feliz Smith. sábado sábado, ruman Paquito. Smith y familia tambe. Akirato ku Dios su poder. Amén. Doei doei. Nos ta sera ku un kantika, nos ruman Smith tin ku bai, pero esunnan ku ta deseá por keda ku e kantika. Nos ta Ruman Neka kier a kuminsá e ora ei? Un batata we am weni, e nomber dje kantika wi. Mas serka bo mi Dios, 473. Esei kala? Glenda, sí, Ruman Glenda. Glenda. Sí, ora ku mi a drenta tabata un kantika tabata bezig anto mi di ah ora ku nan kaba nan lo kant'é trobe so e ta zona bon. A rumannan ayey nochi m'a keda Masha te dia mi tres encanta or e lantá kantika. den alabansa di a kantikanan te tres tor di marga dushi. Mi ruman, Amen. mas Jesus su kurason. Amen. Masha dushi mes. Masha dushi mes. Laga nos Dimandá. banke kantika, ruman. Laga nos banke kantika. Sí. Mas cerca bo, mi Dios, mas cerca bo, mas que tu tapa cruz, semper mi llega. Semper lo mi canta, Mas cerca bo, mi Dios, mas cerca bo, mi Dios, mas cerca bo. Mas que erante mes dia ya a kai. Y sin ningun saber unda pa bai. Toch tur mi soño ta mas cerca bo, mi Dios, mas cerca bo, mi Dios, mas cerca bo. Lage camina abri pa mi i mi yudansa tur di bo bini. Angel pa hiba mi mas cerca bo, mi Dios, mas cerca bo, mi Dios, mas cerca bo. Mi pensamentunan lusa pa bo, lo kita tur temor i duna pas. I semper lo mi ta mas cerca bo, mi Dios, mas cerca bo, mi Dios, mas cerca bo. Si riba alanan bulando bai, pasando streanan, yega cerca bo. Semper lo mi canta, mas cerca bo, mi Dios, mas cerca bo, mi Dios, mas cerca bo. Amen. Amen, amen. Alabado sea el Señor. Amén. Amen. Danki rumannan tur, pasa un felis dia, un felis Sabat Santu di Señor aki ratu ku Dios su poder. Amén, amén. Amén. Danki ruman. Igualmente. Feliz dia, tur hende. Feliz Sabat, tur hende. Feliz Adiós. Oro. Keda den Bendición. kompania di Kristu Hesus, pone nos ruman Yola semper ta bisa. Amén. Adiós. Amén, amén. Bendición. Ayo. Amén. Adiós. Ayo.